زول فلاون. أبدا ذا جاوني دانا تاغش حميد سعيد ديك السيقا شو تسبع الفرق. C'est une chanson que j'adore. En plus, j'estime que c'est un mode chabé relativement facile à apprendre. Donc, la guitare noire, c'est un accordage un demi-ton plus bas. Accordage standard de Farlagin. Donc, voilà, c'est tout ce qu'il y a à dire. Donc, elle est vraiment facile à suivre. Donc, voilà, allez, c'est parti. السبا لفيراق قشش بيني خاق صازي بازن دنيتي حار الحب نقول اسمي حماق يوسوس بالباطني أحب يبني قيدش تبنشتي اسمي تغدر علي زيد العلالي أحب يبني قيدش تبنشتي اسمي تغدر علي زيد العلالي. Voilà, vous donnez déjà la pâte avec un joueur. Qu'est-ce que c'est? دعوة تسوي Voilà, la deuxième partie. Voilà. Qu'est-ce que vous avez? ده
Eşki söylüyor, hadi fark Bunu da yakın bizi geliyor. Je sais pas si c'est clair ou pas. Si il reste derrière en même temps. Enfin, le but de la manœuvre, c'est vraiment de armes les notes. Je vais te armes les notes en delente. Pareil, le secret, c'est qu'il reste un système de travail en même temps. Allez, encore une fois, on fait quoi les كاري شاكي استبعد ذلك أدي سوا سردتي الله سيبغي عالسوق تهجد الجيلاني كنت السيطة تحمل الأحمال تسلسلو وتكيد الداولي ولغت السيطة تحمل الأحمال تسلسلو وتكيد الداولي بقشش بيني خلق صوت بسنت وليدي حمد حبي يبغى قوس بالحماق ينوسس بالطاني أحلى ما يفلو قيدش تمشي بسمة الغفار يسير بالحمام أحلى ما يفلو قيدش تمشي بسمة الغفار يسير بالحمام Voilà, donc j'ai pas été vraiment long dans cette chanson, mais voilà, le secret c'est que voilà les différentes zones d'alwa et d'autres dans le son. Il a pas fait de travail en même temps, c'est la clé. Voilà, bon courage et à la prochaine.